ورشي راتسش تشغل الترفداون دتسران خزرت في التاغولاز جت أراجن بار ويفضلن بلغا خط تبافش تانا بشتي بريمير مينستر دميتري ميدفيديف غخط راورتو ورشي خيساوا سايت در آمن زكودو افتمي شغل الترفداون دت أراجنن وسمازال خطي خطوة يونغنن وفغا الله خطنا Колумпита загананишема фажина баштахай ахам доманта ахашткананан куна башжавад. Куама проекты ахам ганана экономиком бандурдар барагдара. Зырдан жагам аманд мазал акажвайт артажа каулна машах хаштуса шаваллаттан равдаондат таражинан. Дуамин дуун фитсага мажма автомай пацахада кухабафтит аманд кара шаваллат равдаондаттам радышкунак канан. Фанышан макан заштамуй ама шаваллат хиравдаондат аражина фатхаву национ проект демографима. Я фалгата агашпаца хада клама уйруаджи фажина дуwaша да фанзай фонз мин бната шеваллат равдавандатты. Шашаражинан федералон ама регионалон бюджетты фарашта радих коттой.